Hallelujah. Hallelujah. Amen. Eiho hi gam ni nei uvin. Gam khat chu amang ding ahi. Gam khat vang chu mang thei lou ahi. Hiche chu neite ihi jeh uvin, ivangphat nau jong igel doh ji diu ahi. Vangphatna kiti hi mi jouse achang thei pon, min ahol in. Ahivangin adei lheh vanga mi jouse mo chan thei ahipon. Tuni ingaito a le, laiya hin isopiu lamkai pu ti jing u hitin, ijakai a hitia lasa ho dinga ikineppi mamau, ikisonpi mamau, lasa hon amin apha jongle, la asah jongle, them chom ji nalai, theng pan asei dinga chu. Hichan geiya chu inam sung uva dinga Pathen in eipeh u, it umtah Pu Mangboi, ama hi tulhan hin hiche amangthai ding, akemmang ding gam chu adalhah in, kemmang theilouna gam chu alhung tan. Hijeh chun kemmang theilouna gam alhun kamu jeh a hallelujah kasam e. Pathen loupina chang hen. Chea chu eiho hi kinepna bei miho banga ium lou diu ahin. Ikinepnau hi genthei nikho le hahsat nikho, chuteng le da nikho, lungdon nikho, lunghem nikho le ikinepnau hi pahdohsah angai ahi. Achuti louva le, hiche laitah chu Diabol in amanchah a, hiche ikinepnau, chuteng le eiho dinga ikisonpi pen u chu alhu tabanga agel, igel khah uva, imacha beihel dan a ingaito khah phat u le chun, melmapan jong chu atha asuhhat kit na, ichung uva hi kinepna bei miho banga hi, hiche leiset a lunglenna eipeh u, lhamon mona eipeh uva, lungdonna eipeh u hi. Tunin Pakai Pathen inei u ahin, ilungdon lou diu, ilhaset lou diu, ilunghem lou diu ahi. Ipi jeh inem itile, eiho hi lungmonsah Lhagao Theng eikipeh u ahitai. Amen. Ahin mihem hina thisan pu kihina lai jeh chun, ngailutna, ikanau, imitlhi lonnau jong hi, hiche hi lungsetna le ngailutna kana puldona ahi kit e. Chang hoi a hoi kit ahi. Hijeh chun tunin inneinu in asei in, Lhingboi in asei in, a inneipu umchan dan ho asei a, chuteng le agentheina ho asei a, nopna toh jou talou, nopna mongmong toh khalou, tia asei hi, ahinkho thusim angaito a, agel a hile hahsa dandan chu. Ahinla, hiche gentheina chu toh lou hile, tunia hichan gei a chunga lungsetna le ngailutna hi lhung kit thei lou ding ahi. Hi a Pathen thilgon hi kidang tah ahi. Dei dinga jong tijat um. Chan dinga jong, chan le kichan nom, chan dinga jong tijat um. Thil chu um ji ahi jeh chun. Tuni hin, isopi pau hi, kangaito jin, kahung lhun in jong chun, ama kahol lele jin. Ajeh chu, ama hi ilah uva um ding kagel gel jin. Chuteng le ama jong le, mi kiphalam seta. Chuteng le, ajo khat le khat lungnom mo khan ti, khat lhase khan ti, ti khat. Akineosah dan ho. Chuteng le, ikoma ahung a jong le, ama lhase mi chu. Chuteng le, ijakai ama ahung kipan nei chu. Ahivanga, ama jong nemchan, neochan um jin. Mangboi hi ahung ji phat le hin, kagenthei jin. Ajeh chu, akineosah behseh na. Akineosah dan hi. Ahung ji phat jong le, lasem hon jong, heo la nasem chai tam tile, boi, hichu kachaipi ta, hichu vat diuve, boi, boi, ama a-o jong tam ahi. Kangaito a le hin, mipha hi, ama tobang apha hi, inei kit diu nam ti jong kagel a le. Adang hi kahol, kahiti thim gel a le hin. Mangboi, Pu Mangboi tobanga, mipha ding hi, inam sung uva hung kisep kit ding nam, ahi din, lasa ho dingin kiti le. Lungthom ha um kasa mama jengin. Akah jong le, kei jong hi katha ase liu jengin. Athi ni, ajing, jan ka imun, jingkah, ka jing tho thei hih beh in, ka tho nom hih beh in, ka kingaito in, ka thanopna hi ijat ham khat kim tabang in khun aum in. Ipi ham, kei jong hi tua hi, Tuibong a pat a Molnom a ka kichon ahi tan. Molnom langa khu, maban a studio ho jong le ipi jong le bol ding kati in. Ka ngaito le. Ai lai hung hung talou ding ti chu, ahung lou ding chu ka gel a le. Ka tha hung nom lou khat tabang khat ka nei. Tuni chan geiyin thanopna imacha ka nei thei. Min la sa ding la khum ni thing le. Ka lungngai imacha pop thei. Khongai vo, khongai vo kati jeng. Musician ka chan khompi, Haopu jong hin ahet mama ding ahi in. Ama jong kisei sa le ijat ham khat, lungthim a um ding ahi in. Kei tabang a jong hi mai thei in. Ajeh chu, in kiloikhomna hi i ngah gel a hile. Genthei hahsatna, Covid lai a mi kilentu khom thei behseh talou. Hitabang hahsat lai tah jong chu, ipi ham hahsa lheh jongle lasa ho chun la kisa sa jeng ji ahi. Gal lai a jong mi jouse lungdon lungkham um jongle lasa ho la hi asa, la hi tang thei lou chu. Hiche lai a atang thei lou pa hi ama abulpi a pang ahi jeh chun. Ama nan suh ta, ama atan jing pa hi gel a le, hahsatna, ipi ti sei dem, pohgih kiti dem khat chu akinei jin. Ahijongle, hiche chu Pathen thilgon hita jeng langa chun, hagel sao da tau hitin. Oi, hi ka ngaito a le hin, ama chunga lhung, ama ka ngaito a Bible chang kilang khat ka simdoh nom aumin. Hijeh chun hiche Bible chang hin simin kating, phat jong ana la sao behseh tapou hitin. Matthew bung 5 chang 1 na pat in simin kating. Chang 3 a pat simin kating. Lhagao a vaicha ho anunnom ahiuve. Ijeh inem itile vangam chu amaho ahi, Pathen loupina chang hen. Thilha adei umpen chu vangam chu amaho ahi, ti hi ahi. Ijeh inem itile, eihon vaichat iti teng le hin, deium lou tah in igel uvin. Deilou tah khat chu ahi nai. Ahivangin, i Pakai u Jesu Christa in asei hi vaichat, mihem te hon adeilou vaichat ti chu. Lhagao a vaichat. Vaichat ni kisei teng le hin, lhagao a vaichat, tahsa vaichat um. Ahinla, tahsa vaichat ho jong lhagao a jong vaichatna hi nailam cha um kit e. Tahsa hausatna pa hin lhagao vaichatna hi asuhdoh thei behseh ji lou khat jong um ahi. Hijeh chun ama hinkho ka vet na le hin, o, lhagao a jong adangchahna ka mu in, tahsa hinkho a jong atu ka mu in. Hijeh chun hitobang te ho a dinga chu vangam chu kisem ahi ti hi ka gel a le ka lungmonpi mama jeng in. Tuni hin hilai a eihon holmo jong leu hen, ama hin eina ngah joh ahitai. Hallelujah. Ama hin tuna hung jouse hi eina ngah u ahitai. Chuteng le insung mite jong angah ahi ti isumil lou ding u ahi. Athi ahipoi, thi lang in seipouте. Ama hi athi kiti chu tonsot gotmun, damun, meidil chia che ho khu athi kiti ahi. Bible thu dungjui tah chu isei a le na. Chia chu eiho tahsan chate dinga chu ama hi a imumil ahibouvin, athi ahipoi, ahing jing e. Ahing jing Jesu Christa koma lhung joh ahitai. Hiche chu ka ga seidoh nom ahin, abana mi lungneng te ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon leiset alo ding u ahi. Hiche laitah a hin ka ngaito a le hin, alungneng dan hi, mi lungneng tah khat chu um ahi. Mi lunghanna khat um a jongle hin suhdam tete ding. Ijemte a bolkhel khat um a jongle ngaidam thum tete ding. Lungneng tah a hinkho um ahin. Hiche alungneng jeh a hi leiset alo chu. Tuni a hi i vet na le hin, midang khat chu hile, ama banga hi koiman ahet behseh lou maithei hin. Inneipin asei tan, Mizoram a, Aizawl a, achate ni jong chu. Khulanga hon achuti boipi jing chu, apa jal a chu. Apa jal a lai a jong, inneite jong, inneipi ahin, adang dang ho, insung mite hon. Hichan a hi, mi ho hin, tan lou hel a boipi chu. Aban le eiho kiu hipoi. Guwahati kahepoi, Shillong, Delhi, chuteng le India seh seh lou chu, America, Eimi tepchenna jouse vannoi pumpi a hi, LS Mangboi hi lhung ahi ta chu. Vannoi a lo chu. Hia chu, mi lungning te ho nunnom hi ve, jeh inem itile leiset lo ding u ti, ti kasah ahi. Hijeh chun, chonphatna lama gilkel le dangchah thoh ho anunnom ahiuve. Ijeh inem itile amaho va ding u ahi. Mi lungset te ho anunnom ahiuve. Ijeh inem itile amaho kilungset ding u ahi. Lungsetna dim ahi jeh ahi. Mi alungset jeh a, mi lungset them tah ahi jeh ahi. Ama hi eihon ilungset kit u ahi. Hijeh hin igel a le sopite ho, in neinun asei chu, kakipah e ati chu. Igel gel a le hin, ajo jo na hi kipana khat hung pengdoh kit hi chu. Hitabang laitah a kipana pengdoh thei kiti chu, eihon inei u chu. Leilung don lungjinna gam a, tahsan chaten kipa la asa uve ati chu. Hia chu eiho hi, mi la lungdong, lungjing ta, lunggenthei ta. Ahivang kipa la sa te chu, tahsan jal a. Hijeh chun, tuni hin, YouTube khat a hin kave in, Meitei te ho khat hi kave in. Amaho jong chu apao, an neipu umlou khat ahi in. Masang langa nethi khat chu. An neipi hi akap in thu asei jin. Achapa khat le chanu ni anei jin. Aneopen chu khu hebe, neocha hin alai jeh chun. Apa hi hoiya che ham tile Korea che e ati chu. Ahile anu vin aseina ahin. Athu asei ho chu, iga gel a lungset um a chu. Igalmi te hi jeng vang ana. Koima anom a thi umlou chu. Asei chu, hung kile ding kahi ati in, ahung kile tapoi, ati chu. Alang alang a kangaito chu. Ahile, lungset umna cheh chu. Amaho hi, ajona chu, ipi ham tuni a nasei nom pen khat seiyin, tia, acheina chu thudoh ahile hin. Ama chun seina chu, kagenthei behseh e ati chu. Neh ding chah ding sil le chen, apa umlou phat in imacha kanei tapouve, ahithei le, paisa khat nei kithopi, ati chu. Pohnat um kasah chu. Tunia hi, helhing in, paisa nei kithopi tilou hile chu. Nei panpi uvin kagenthei tauve tilou hile chu. Pathen haosanna kivop hi chu. Kidang tah chu, anjun convener pu in asei tan na. Ka um uve. Nangho genthei thei nahi pouve ati chu. Ka um nauve ati chu. Chu Pathen haosanna hung kilang ta chu. Chate ho Mizoram a, Aizawl a um te ho chu. A school neinu tan kei ka um e ti khin chu. Kidang kasah chu. Hiche a hi, ikikhen nau chu, tahsan chate le tahsan lou te ho hi, leiset a jong kikhen chu. Van a jong kikhen ding chu. Hiche a chu, tuna hiche ikikhenna pau hi, igeldoh uva le eiho dinga vang chu, sopite ho. Ken, kasei nom khat chu. Lonphai a duty post a kache nauva chun, tu hapta ni masang jep in, taona mang kache uvin, gollhang ho chu kataopi uvin. Lonphai duty post khu ivet soh a le, amaho phai lei langa, Meitei te ho post jong kimu ahi. Chuchu ivet nai le amaho mi jong kimu chu. Kivetto, kigalvetto ahi jeng in. Tuchung aboina lang chu hi maithei tin. Laiya chun Pathen chun kakihoulim uvin, aloupi ta, hallelujah, aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e ti la kasa. Nom asa mama jeng uvin. Hichea chun kasei in, chate ho, gollhang ho, naote ho, ihet ding u chu thil khat aume tin Bible chang khat kasim in. Hiche Bible chang chu kasim doh nom in. Rom bung 5 chang 1 ahin. Chuti ahin tahsan vanga eiho chonpha a kisim ihitah jeh un, i Pakaiu Jesu Christa vanga Pathen toh kichamdel a um ihitauve. Pathen toh kichamdel a um ihitauve. Pathen in athupha thei boh piu hen. Pathen toh ven tunin melma inei uve. Kichampi lou khat inei uve. Mihem, leiset gam ahi jeh hin kichampi theilou khat melma inei uvin. Ahivangin tonsot gam a dinga kichampi inei u, Pathen ikichampi u ta chu. Jesu Christa jal a ikichampi u ta chu. Iti vanga vangpha hiuvem kati chu. Hiche a chu, gollhang ho koma hung kasei in. Chate naote ho, tunia Pathen, Jesu Christa jal a Pathen toh kichamna hi nageldoh ding u. Nakipah ding u ahi. Chuteng le eihon gal bol u tin, kon u tin, mi kathat u tin, iti u hipon. Melma hung tah jeh a chu ikho iveng, chuteng le insung, igam iven tup u ahi. Hijeh chun, hiche a hi Pathen toh ipankhom ding u ahi. Chuteng le, nahuhhingnau thu hi nasuhmil lou ding u. Huhhingna thu hi Christa jal a Pathen toh nakichamna hi tahsanna nanei ding ahi. Tahsan lelna nanei louhel ding u ahi, kati. Hichun tuni hin igel lai le, pengthah kiti hi. Pengthah lou chu vangam lut thei lou ahi. Ahile pengthah chu ipi ham? Akhohpi pen ahi. Tunin inneipa vang hi, kei vangin kagel lai le kalungmonpi lheh jengin, lhagao a hin khu hoi kasan. Mi kineosah in la asim neosah hin aman chunglam aven. Nam la asim lou chunglam aven ahi. Hitia chu ala sem ho hi kavetna kangaito a le, kipumkhat u hite, kilungkhat u hite, dingkhom u hite, nang laijon, kei laijon, nang louva kei hithei lou, kei louva nang hithei lou. Hoilang lang thu chang ho la ham chi ama hilou hi chu. Api khat mi chu. Hiche a hi, apipa hin vangphaten ama amang e, amangchai. Ahinla, leiset a hin, sot um hen lang hile, ama hung kipal thei ding ham? Hiche a chu aphatcha a la hung mai thei ding kagel. Tu chunga ala sem ho bang, joint artist hon nasa, la nasa ho. Kagel a le hin loupi kasa chu. Pathen in nam diuva eipiu chu. Hiche la hi nasa uva kona kalungthim a kangaito chu, o, joint artist ho kingailutna vang asang e ti kamu chu. Nakingailut dan dan u hi, tun hin, ipi ham khat, mi ho, achom chom in, thu ajat jat leng nung le, nu ho kah hin leng pon ding kati chu. Hoi kasa mama e. Chua chu kalungthim a hung kondoh chu. Eiho hin jat pon nam pon inei cheh u hin. Eima pon inei cheh u hin. Hijeh chun, jou pon chu, malpan kisil in lang. Aumdan chu kati. Simte pon chu, Gangte pan kisil in lang. Ahilou le, Paite pon chu Thadou pan kisil in lang. Aumdan chu kati na. Ahilou vale tin chun, Mizo pon chu, Paite pan kisil in lang. Hiti hin, khat ihina pau, ikingailutna pau hi, keh thei lou, koiman suhtan thei lou, koiman abohset thei lou. Hiche chu kalungthim a hung umdoh e. Hiche a chu, hiche la a kona hi, thil kidang tah min alungthim sunga ngai teng le, alungthim asukha chu tu chunga Pu Mangboi jong hi, thusei maimai hi hen lang jong le, hiti lou ding chu, la chengin, mi asukha jouse lungsim, lungthim hi asuhnat soh kei chu. Hiche a hi, hiche la cheng pa hi eidalhah peh uva. Ama hi, athu maimai a kajih ahipoi, ala maimai a kasem ahipoi. Hiche a action a jong kapohdoh ahi tia, eidalhah peh uva chu. Alungthim a agel gel a, alhoh a, sun le jan a angaito, angaito, nam a dinga, gamsunga dinga, angaito to jing chu, alhoh chan a chu, kisukha ahi chu. Hichan gei a chu, alhoh chan gei a chu, alu a ngaitona, alungthim chan gei chu, hiche chu apedoh ahi ti chu muthei a um chu. Hiche chun, hiche lai Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche la kasahna chan a hin, igamsung u hi, aling um a jong le chah kit hen. Abel um a jong le semphat um hen. Chuteng le joint artist hon, la nahin sah teng u le hin, mi lungthim sung asukha mama ahi jeh hin. Pathen koma thum be nalai u te na. Mitlhi tui thum ding u hi. Mitlhi tui pum a la sah ding u hi. Igam inam dinga, Pakai a dinga, mitlhi senga la sah ding u. Imitlhi u chu Pathen in mo akoi lou ding ahi. Ajeh chu, Sam ivet na le, mitlhi chu haicha sunga kakhum ding ahi. Mang thei lou dinga ka save kabol ding ahi ti chu, Pakai Pathen in. Hia chu, imitlhi u, thil dang vang chu save lou mai thei in, imitlhi u chu a save ding a chu mitlhi ngaicha ahi, nam sung uva hi. Hijeh chun, taona mang hon jong mitlhi pum a tao ngai. Chuteng le, lasa hon jong mitlhi pum a sah ding ngai na. Hiche chu, ahi jeh hin, tuni hin, thu tamtah, seidau hitin. I itnau thu sei jongleu hen seijim pou hitin, i ngainau thu sei jongleu seijim pou hitin, a ipi thu sei jong seijim pou hitin. Kei vang chun ka it behseh jeh hin khatvei, Lakhuma naote ho anpui ni chun, ama hi Khudang langa, Sugnu langa che ding kigon. Heu, kache ding ahi. Von kakilah in, thal jong kakilah tai, atin. Mangboi, la a nang nahung pan a pha chu la. Gollhang ho duty a pan a pha chu me. La a pang um intin, thu a pang um intin, taona pang um intin, nang la na pan a pha lou ham, kati. Ahinla ama chun training, naote ho training pe angai e. Ama hi, hiche lam mong training ana lahsa dan e. Experience mama hi le achu, akiche lou va le, vai kihompi lou va le mo, aboi uve ati kit in. Ache sei phat in chun, alangkhat a chu, ache ding jong chu kideisah kit in. Ahinla, ka it in. Ajo khat le ti khat kalungthim a hin. Akun jing pa hi kalungthim a, ajo khat le, ajo khat le kati ti. Ahung kisei kha e kiti na hiche kasei chu kagel doh chan ahin. Ahinla, hiche chu asei kati ahipon, aman jong action geiya jong atohdoh a, aboldoh ahitan, ipi hijongle, thil hoitah, ahinkho a dinga, hoisel a kisem, akisem toh chana, ase abel umlou hela, ahoi peh cha ahi, adalhah ahi jeh in, hiche mang talou ding ahi. Hiche chu hi insung miten, hiche jem hoi, hiche pah hoi chu insung miten, insung mite chunga hi lhung ding, insung mite hi, hiche jem hoi chun najep jing ding u ahi. Chea chu Pathen thangvahna ding ahi. Meithai jong ti pou te, langkhat a sei ding in. Ahinla Bible chu vet na le, pa neilou te pa kei kaum nai ti chu. A in neipu umlou te dingin jong Pakai kei kaum nai ti chu. Pathen hin hitabang ho alungset dan hi, hitabang ho angailut dan hi, atumbeh a kihui chu. Athusei hi vet na le na. In neipu neilou, ahilou le pabei te ho, chaga te ho, Pakai Pathen kei kahi, ati khu i vet na le. Hiche laitah a Pathen jong lainatna anei e, dipdamna anei e ti hi mudoh thei in aumin. Hichun nangho dingin mihem tamtah seh ahipon, chunga Pathen jong nangho dinpi ding dinga um ahi jeh chun Pathen thangvah in um hen lang. Ama thilbolna jal a hichan geiya nangailu ding u ahi jeh, long jinga, letlha jinga Pathen abol ahi jeh hin Pathen thangvah in um hen. I taona ding uva hin, i bon uvin tao hitin. Tulai hin nam gal khoh lai ahi jeh hin taona hi, lasa ho tunin ponbuh khat noiya la i tou khom uvin. Hiche ponbuh ni ahi pon khat seh seh ahin. Hiche noiya i tou khom uva, la i sah khom uva, join i kiti u ahin. Hiche banga hi i nampiu hi, hiche ponbuh khat noiya i bonchauva, eiho banga join, kikhen louva, phatecha cha, hiche guitan lou beh a Pathen in eigop jing na ding uvin taona hiche lhun u hite. Ani channa a, insung mite, tuni a Pu L.S. Mangboi insung mite dingin jong taopi u hite. Chuteng le ahi deh in, in neinun asei bangin chun, akipana asei chu, Pathen kathangvah chu. Kakipah, kagel gel a le Pathen kathangvah, kakipah e ti chu Pathen chate hina chu. Pathen chate chu, alungkham vang a, lungdon vang a, agel gel a le kipana khu mudoh teitei chu. Hichu Satan in puimang ni got vanga apuimang theilou chu. Kipana amu teng le, hiche laitah chu Satan hi lut theilou chu. Tha nei theilou chu. Hiche akipanau hi amansah louna ding uva, hiche akipanau hi ventum a um jing na dingin taona jong lhut kit u hitin, aban teng le, nam sunga eihon jong la isah teng ule, inam igam diuva, mitlhi lunga, Pakai angsunga kapum puma isahna thei diuvin mitlhi tui jong kithum u hite. Na, mitlhi tui ikithum ding u ahi. Hiche point thum hi tunlhah in kahin gongin, adang tamtah isei nom u jong um ding ahin, ahijongle itao nomna chan u chu itao diu hintin, ahi dia tunlhah point thum a kahin lahdoh chu ahile, lasa ho ponbuh khat noiya join a, Tanlou beh a, joint artist ikiti bang uva, inam pumpiu hi, tanlou beh a, lhou tah a, join ahi jing theina dingin tao u hite. Abana insung mite dingin tao u hite. Akipanau lah manga umlouna dingin taopeh u hitin, amakho hi Pathen in agonpeh jinga, Pathen toh kilhon khom jing insung hina ding uvin tao u hitin, athum channa, isei bang uvin chun, kap pumpuma Pathen ikou uva la isahna thei ding mitlhi tui kithum u hite. Hiche chu eiho dinga ibol thei pipen u ahi. Ibonchauvin ihi theina chet na tao u hitin.